Saludos, ¿qué tal? Nos invitado di awe a nace na Aruba. Despues cu Lago a cera, su mayornan a dicidi cu nan ta bay biba Hulanda. E tabata masha contento mes. Pernell Cusmes semper tabata sa cu e ke a bira algo den e mundo di moda y makiyahe. Awe e ta e artista di makiyahe mas grandi cu Aruba a produci na nivel internacional. E nieto di Paula Atencio, e mucha simpel di San Nicolas, nunca a laga ni sen ni fama subi su cabes. Bon bini cerca Goriaca! Sa menasa na San Nicolas, Aruba. Cuanto ruman bosnan ta? Ami tin un ruman muhé cinco y cuatro ruman homber. Nos ta cu seis na cas. Ki bo ta corda di bo tempo di mucha na Aruba? Holo, Aruba ta ta mi añanan mas feliz. Mi infancia masha masha feliz cu mi rumannan, cu mi wela, cu mi tanta ta biba den mesun caya. Mi mi corda mi cordanan di Aruba ta masha masha bunita. Cu cuanto aña bo a bini Hulanda? Anto con bin? Cuanto ora Lago a bay fayit, a Lago a cera, mi tata mester a bin busca pa trabao na Hulanda. Anto ora nos a muda juli diesnuebe ochenta nos a move pa Hulanda. Ora mi ta tin diescuatro aña. Ora bo mayornan a participa Cu nan ta bin biba Hulanda, con bo a sinti bo como mucha di diescuatro Ama aña? keda masha contento, pasobra mi tata cu mi ruman Harold so nos a keda na cas. Tur mi otro rumannan a bay Hulanda bay studia, tur hende a bay, e cas a keda mane bashi. Poco mi tabata sa cu e cultura, cu e temperatura, tur cos tabata asina diferente. Ora bo a yega, Kiko tabata bo promé impreshon? E friu, un friu. Mi ta kòrda mi ta wak sneu den frishider. Nunka mi a wak sneu den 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 riba kaya, a spanta mashá. E friu, un friu, ainda mi no mi no mi no ta mi no ta por deal ku e friu mucha bon ainda. Despues di kuarenta aña ainda mi tin difisil ku e friu. Bo a bai skol akinanan? Kiko bo a Sí, studia? m'a bai mavo ku havo m'a bai m'a bai na Eindhoven, despues di havo m'a hasi Mode Academie, dos aña na Eindhoven. Anto via e Mode Academie mi a kuminsá ròl den e mode business. Kon bin bo a drenta den e mundu di makiyahe? Oh, lo, storia masha largo, pero mi ta kasi mi ta hasi kòrtiku. Ora mi tabata mucha, mi ta tin dos tanta, tia Sidia i tia Ene, tabata hairdresser na San Nicolas. Anto nan ta tin un hair salon, Sidia's Beauty Shop y Enaida's Beauty Shop. Ora mi mama ta bay caya pa haci compras ta por laga mi djasabra mainta laga mi cerca mi tantanan p'e por haci su compranan lihé. Mi ta cora mi ta sinta den e salon mi ta wak e hennan muhernan ta yega cabey churusco den un starche den un t-shirt cabey no labá. Anto ora nan sali for di e salon un muher cu cabey masha bunita, makiyahe, perfumada, zeker van zichzelf. E transformacion a tata tin mi hopi interesa. Anto mi mama tata kap haci su cabey, pone su make-up ora nan bay sali. E transformacion di un hende masha simpel na un glamazon semper a interesa mi. Ya mi no tata sa cu e beroep make-up artist tabata existi. Esei mas maña sa na Hulanda maña sa cu ta tin Un trabou ku bo por hasi tur e kosnan ku mi gusta. Bo tin un otro un hobby partikular ku ta kolekshoná bòter di perfume. Di unda di unda e interes ei? Esei ta mi tata su mi tata su falta. Mi ta tin un tata boneriano, mi tata ta masha masha verzorgd. Semper ta ta e ta feita pone su aftershave, pero mi ta kòrda ora e pone su aftershave tur e kas tabata hole aftershave. Mi nunca ta lubida e holó di Menon, of di Old Spice, di Brut. Semper mi tata ta pone masha hopi. Semper mi ta tin un zwak pa pa e holónan. Anto ora nos a bin biba Hulanda, kuma cuminsa shop, asina rua mi ta bai shop mi so. Ki mi no ta mi tabatin diescuatro aña mi no ta bai playa bai mi so bai hole perfume. Na Eindhoven a cuminsa bai shop bai hole perfume, mi ta corda mi ta corda e e mi tantanan, mi wela. Anto asina mi a kuminsá kolekshoná. Mi kolekshon ta manera nuebeshen bòter, mas ku e nuebeshen, sí. Anto esei bo tin nan na bo kas? Mi tin nan den un opslag, pasobra tin biaha mi ta bira loko. Ke men e ta un hòbi ku a sali fei man. Sí, un hòbi ku a sali hopi fo'i man. Anto e bòternan di perfume, bo ta kolekshoná nan ku perfume aden òf bòter bashí? Ku perfume aden i bashí. Esunnan masha bieu semper mi ta haña nan bashí pasobra e perfume ta daña. Anto mi ta mi ta yena nan ku e perfume ku mi ta haña awo. Pero mi ta kolekshoná nan bashí i yen. Kiko ta bo intenshon ku e. kolekshonamentu aki? E fantasia, e fantasia i e beyesa di e bòter. Mi por keda wak ku un bòter pa oras i oras, n'e formanan, e historia, e aña ku nan a trah'é, e hendenan ku tabata usando e, ku nan no ta trah'é mas. Masha kos mi ta pensa ora mi wak un bòter di perfume. Ke men na bo kas ta hole dushi i abo tambe ta hole Semper, dushi semper mi tur kas ta ora. hole dushi. Mi no ta sali so mi kas sin pone perfume, nunka. Lo bo hasi un eksposishon di tur bo bòternan ku bo perfumenan? Mi lo gusta, mi lo gusta masha hasi un eksposishon di mi bòternan, pero unda mi no sa. Pero si mi ta kere en un par di aña mi ta bai pensa di hasi un kos asina, un eksposishon di tur e bòternan. Pernel, bo ta un hende no ken ku ta akinan na Hulanda. Kon bo a ròl drenta den e mundu di farándula, mundu artístiko? E úniko kos ku mi por bisa ku traha duru, mi nunka a give up, mi semper a ta masha vasthoudend. Ora hende ta bisa mi no, mi ta bisa no, pero kiko, ik ben altijd doorgegaan, mi nunka a, pa bisa na papiamento ta hopi, ik heb, ik ben nooit, ik heb het nooit opgegeven. Semper mi a kier a sigui, sigui, sigui. Mi ta, mi ta, mi sa ku mi ta bini un famia ku talento, mi tantanan ku mi rumannan, mi talento ta un otro kos diferente di mi rumannan, Pero mi bisa, Esaki ta e úniko kos ku mi kier a hasi. Ke mi a hasi tur kos pa mi yega na e lugá unda mi a yega awor. Pero e no bin, e no bin fásil. Kiko ta ta e drawback di mas duru ku ba haña? Ba sin, ba higi sinti bo tambe diskriminá? Masha hopi! Ma nan a diskriminá mi masha, masha hopi. Pero pasobra ami ta bin di Aruba, mi ta bin di San Nicolas, mi ta mitá kolombiano, mitá boneriano, Mi tabata sa kaba kiko ta diskriminashon na Aruba. Ora bo tin un mama kolombiano i un tata boneriano, e hendenan na Aruba ta ta diskriminá mi kaba. No, no asina, no asina mahos manera na Hulanda, pero na Aruba ya e yu di kolombiano. Bo ta, bo sa kuantu biaha mi a tene esei na pa na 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 skol i na na riba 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 kaya. Ke mi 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 kuero a kuminsá bira diki. Ora mi a yega Hulanda mi a komi ma e diskriminashon tabata un otro sorto di diskriminashon. M'a spanta, pero m'a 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 siña di deal kuné. Mi no ta tum'el asina tantu persoonlijk. Paso si mi ta ta tin tu tu kuma tur e discriminacion persoonlijk mi a lo a ka mi no lo tuma lo stop. Paso m'a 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 yega wak kos hopi mahos. Pero ik heb ermee leren omgaan en ik heb het me nooit laten raken. I kon bo ta sinti bo aworaki despues di tur e añanan ei ku b'a logra anto awoki bo por bisa ku orguyo mi ta un strea den loke mi ta hasi? Ah, ki mi e ta mm ami no ta mi no ta wak mi sèn ma mi no ta wak mi sèn na mi manera un strea ami ta wak mi mi ami ta wak mi ami ta wak mi Un produkto di mi ouders, di mi mama ku di mi wela, di mi tantanan ku a traha asina hopi duru, anto nan a na mi e voorbeeld pa traha, keda traha, anto bo semper ta traha, bo semper ta keda un poko humilde. Ke men si un hende bisa mi ami ta un estrella, ami no ta wak mi ami no ta wak mi manera un estrella, ami ta wak mi manera un hende ku ta traha duru, ku bon smak, anto ku gusta masha su trabou. Bo trabou duru a hiba bo ku konstantemente bo ta na Fashion Week, bo ta makiá hende pa magazinenan famoso, magazine covers, ba haña diferente premio. Un di e make-up artistnan mundialmente mas popular, Nikkie Tutorials, a invitá bo pa bo ta parti di su programa di competencia di makiyahe y mi ta kere e corona riba tur bo trabou tabata na momento cu baña e oportunidad pa makiya Reina Maxima? Sí, sí, esei tabata e the fruit on the cake. E fotografo a bisa mi un por un par di aña prome cu esei el a bisa mi, Pernell, wij gaan samen Maxima doen. Pero mi a di, ja, dat zag hij wel zeggen, mi no mi no a kere ta bai e ta bai bai door. Despues un dia el a yama mi bisa mi den dos siman nos ta bai ta hasi makiyahe di Maxima, anto bo no por bisa ningun hende, ta secreto. Ma e yama mi ruman muhe na Aruba inmediatamente. Mi a bisa Magali, bo sa ki mi ta bai hasi? Mi a keda masha contento. Pero e unico e unico cu mi ta e unico falta cu mi tin ta cu mi mama, mi wela y mi tatanan no sa kico cu mi a hasi e reina. Nan a Nan a muri promés ku mi a hasi e éksitonan. K'esei ta e úniko falta ku e úniko ta hasi mi un poko doló. Pero mi tin nan ku mi, mi tin nan ku mi semper. Exactamente. Kiko bo por konta mi di bo trabou aktual? Paso awor aki bo ta na House of Orange? Ya, House of Orange ta agensia ku ta manage mi, anto mi ta hasiendo hopi, mi ta duna lès na un skol na House of Orange Makeup School. Mi ta enkantá muchu pa duna mi kennis na e hendenan yong. Bo ta hende yong so por bai House of Orange Makeup School? Si, si bo ke kuminsá hasiendo makeup bo mester kuminsá yong. Si bo tin manera mas ku 30 aña, ami el a duna mi manera shete o dies aña promé mi a kuminsá traha ku mi por a biba di dje. Kèmen si mi ta daba un konseho, si bo ke traha den makeup bo mester kuminsá bon yong. Pasobra e ta tumaba komo sinku, seis, dies aña promé bo hende konosé bo nòmber, ku bo ta respetá, ku nan ta paga bo bon plaka. Ora nos ta papia di hendenan di den bo kategoria ku ta hasi makiyahe, kiko e ta kosta mas o ménos pa pa abo hasi un makiyahe pa un hende? Mas o ménos, bo no tin mester duna mi bo preis manera e ta, pero un estimation. Het is bijna een maandsalaris voor So, een dag. bon, awor. Maar, maar, ik moet zelf mijn belasting betalen, mijn ziektekosten, mijn pensioen, mijn verzekering. Dus dat is, het valt mee. Kon bo ta mira nos damanan Hulandes Karibense Ku nan dressnan, ku nan makiyahe. Mi gusta masha mi wak e muhénan anteyano, rubianonan ku nan lipstick, ku nan kabei hasí, ku nan wengbrau. Nan nunka ta sali ku nan kara pelá, manera mi wela tabata bisa. Semper nan tin algo na e kara. Ami gusta wak un muhé ku su kara verzorgd. Den e mundu di makiyahe ta muchanan yong semper ta bin dilanti. Paso e mundo di moda ta masha yong. Tur kos den e mundo di moda ta masha yong. E hendenan ta yong, e modelonan ta yong. E úniko hendenan bieu ta e hendenan ku ta traha achter de schermen. Pero e hendenan ku ta traha ta mane mi edat, ami tin 55 kaba, ami ta mara un di e bieunan. Unda bo ta mira bo mes aki un sinku aña? Holo, mi no tin un idea. Anto esei mi gusta. Imaginá bo ku mi sa unda mi ta bai ta na sinku aña, ta bira mi ta pasa un bida masha fadanto. A mi gusta e sorpresa. Bai yega di make-up Missy Elliott, Robbie Williams, Carolina Kurkova, Lara Shine, Cindy Crawford, Doutzen. So mi sa ku e lista aki tin hopi mas na dje, Pero kua ta e momento ku bo ta bisa, Wow, e momento aki tabata asina spesial ku mi no ta lubidá nunka mas? Oh, mi tin tanto di e momentonan ei, pero esunnan ku bo a kaba di bisa, ah, Máxima, Máxima tabata e momento mas spesial. Mi ta kòrda ora el a pone, el a kohe e tiara, e tiara di pèrla, el a pone riba su kabes, anto el a bisa mi, Pernell, di tiara moet je hier vast zetten. Mi ta kòrda mi ta wak su kara den e spil anto mi ta kòrda imaginá bo, imaginá bo mi wela ku a bin di Colombia den un boto, mi imaginá mi mi wela ta wak mi awo. Anto ora mi mi rudianan a kuminsá shake pero mi no a laga niun hende wak. E momento ei ta pa mi ta ta masha speshal. Un mucha normal di San Nicolas, di Paris Sport Park, Mi ta kòrda hendenan ta bisa mi, Ah, yu di kolombiano, yu di boneriano, ata e yu di kolombiano, nieto di Paula Atencio, ta poniendo e korona di Maxima riba su kabes. Bo no por imaginá mi, imaginaba kon special m'a sinti. Esei nun hende por kita kita mi eksperensia ei mas. The cherry on the cake. Yes, definitely. Awo ta e úniko bia ku ba make-up e òf tin mas Sí, bia? un bia so. Kiko mas bo falta den bo karera pa bo sinti bo realisá? Ah, si un hende den mi famia por take the take over the the flame. Mi tin mi tin prima, mi tin sobrina, mi tin sobrino, pero mi no tin niun di nan ku ta interesá den make-up. Un poko, un bechi jammer. Kon e programa di televishon huntu ku Nikki Tutorials, Glow Up, Next Top Makeup Artist, e ta bai sigui? Ta bai tin un kontinuashon? Mi no a tende nada ainda di e produsentenan si ta bai bin un seizoen dos. E seizoen ein no a sa hasi na januari 2021. Tabata prome biaha mas e televishon, pero m'a pasha e, si, nos a pasa masha masha bon. Tabata masha divertido pa traha ku Nikki Tutorials, ku tur e kandidatonan. Pa mi tabata un poko nervioso, prome biaha ku e kamera tabata riba mi. Normalmente mi ta wak e camera riba un otro hende, awe biaha camera tabata riba mi, pero mi amigonan y mi famianan a bisa mi como a haci e bon. Bo ke manda un saludo, Pernell, pa tur hende ku ta mira bo? Un saludo pa tur mi hendenan di Antia, Bonaire, Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, especialmente pa tur e hendenan di San Nicolas. Pernell Cusmus ta e ehèmpel bibu ku si bo ta traha duru i perseverá, tur kos lo logra na final. Pernell, bo ta hasi ami masha orguyoso. Bo ta tremendo. Mi ta konta ku bo pa e próksimo episodio. Chao!